Lawv tuaj noj tshoob hauv peb zos no nawb, lawv tuaj noj tshoob hauv peb zos no. Lawv kuj tuaj txog nraum kev xwb tab sis nyab wb tuaj qiv lauj kaub ces wb thiaj pom lawv tuaj, wb thiaj xub muab tso ntej nawb. Mus ua nyab deb tiag tiag li, pais ua rau pog tod luag, pog tod ua rau xais los qhov twg no na. Mus ua nyab deb tshaj plaws. Tej lawv Hmoob Ntsuab koj, Hmoob Ntsuab, tom ob dos txhais. Lawv ib co dag dag mas lawv tias hu ua ob dos xais los yog cas lawv dag lawv tias hu ua ob dos txhais. Mus puag tom ob dos txhais, ua nyab deb tiag tiag li. Niam hlob Nyiaj Kub tus ntxhais tuaj thiab tseem nyob saum tsheb saud thiab. Pliag peb mam rov qab saib. Tam sim no ces no Ntxawm Yeeb thiab no nyab nkawd pais nqa no luag lauj kaub loj loj no coj los hau nqaij ces puav leej lawv twb tuaj thiab os. Tab sis lawv tuaj tsis tau txog nram no thiab ces nkawd nqa lauj kaub no coj los hau nqaij thiab os. Tam sim no ces lawv tuaj txog thiab os, lawv tuaj deb tuaj kawg nkaus li na, ces lawv kuj tuaj txog no thiab. Ces no cas puav leej mus txim deb luaj li na, ces mus deb dhau ua lub neej nyob twj cuab xwb. Tam sim no ces lawv kuj tuaj txog lawm thiab ne yom. Tus nraug vauv tus twg mas? Nkauj nyab nraug vauv lawv qab deb. Ua cas mus yuav txim deb tag npaum li na. Nraug vauv yog tus twg a? Cas nraug vauv tsis tau nkauj nyab. Kwv tij thiab tij laug tus me ntxhais thiab tus vauv lawv tuaj txog lawm na. Koj lam ntag. Nej sawv daws tuaj los? Tam sim no ces lawv tuaj txog ces lawv los no tuaj thiab ces no tag kis ces neeg kiag ces lawv mam rov mus tsev thiab os. Lawv nyob deb tuaj kawg nkaus li na. No lawv twb tuaj nag hmo thiab, hnub no ces lawv mam tuaj txog thiab os. Cov no ces, cov no yog Hmoob xwb xwb. Ces tseem nrog Theeb Duab thiab. Lawv thauj es no rooj tog thiab thauj tsev kaus thiab thauj es rooj mab tuaj thiab na. Lub tsheb no ces yog lub tsheb yuav xa ub xa no tuaj rau txhua leej txhua tus thiab os. Tam sim no ces lawv twb tuaj txog ib pliag no thiab na. Lawv tuaj txog thiab ces lawv yuav muab cov tsev kaus no coj los tsais no, tag kis ces thiaj li tau cov no thiab os. Lawv twb tsa lawm ib lub nram no thiab. Lawv twb tsa lawm ib lub nram no thiab ces no tshuav ob lub no xwb ces yog tias lawv tsa tas ob lub no ces lawv muab tej no rooj mab ntawd coj los tsaus no ces tag kis ces lawv noj xwb os thiab tej rooj tog no na. Ces cov tog no ces lawv muaj ib tug tswv xa tuaj thiab. Ces tam sim no ces lawv twb no yuav tsa lawm lub no thiab os, lawv pib tsa tom no ntej ces lawv mam los tsa lub ntawm no thiab. Lawv tsa li no xwb os, lawv tsa li no ces ib ntsis lawv ib co tom pem ces lawv mam mus muab kav hlaub txheev rau xwb. Tam sim no ces lawv twb tsa yuav tau lub no thiab, lawv tsa tau lub no ces lawv coj los rau lub sib puab ces qhov pem no ces thiaj tau kev mus thiab os. Tam sim no ces lawv tsa lawm ces no lawv muab nqa los sib txoj no na ces Nyob qhov pem no thiaj tau kev thiab os. Cas hloov nqa los pem no ne. Muab tso rau pem no thiaj li yuav ti lub tsev thiab, yog tias twb los nag ces los pem kiag ces los tshem kiag nram no ces twb tsis los nag thiab. Yog tias muab tso deb deb nram no ces nyob tiv nag pem tug ces tiv mus tiv los ces yus kuj ntub ntub nag thiab os. Thaiv txoj kem ces, nws thaiv txoj kem ces lawv rov qab muab nqa los tshem rau tus no. Yog li tsis thaiv txoj kev tsheb mus thiab tau mus tau los thiab os. Cov tog no ces yog tias leej twg tshoob ces no lawv yeej thauj tuaj thiab, cov tsev kaus no ces lawv yeej thauj tuaj na. Yog tias leej twg tshoob ces lawv yeej muaj ib tug txiv cov kaus, cov tsev kaus no thiab os, ces thiab tej rooj mab thiab tej tog zaum no ces lawv yeej muaj lawm thiab. Ces yus tias yus noj tshoob ces lawv tuaj thauj rau yus, lawv thauj rau yus xwb os. Ces yog tias yus noj tas ces lawv mam rov qab tuaj tos lawv cov tog mus thiab. Tus npua tom no ces yog niam laus txawj thaiv tus ces muab tua, muab no ces tag kis ces mam tua tus nyuj, them tus nyuj tuaj thiab. Cas cov nqaij rau los. Neb lub lauj kaub no ho dab tsi os? Ha? Ub, ntsia xyoob sav no ces ntsia xyoob thiab. Ub, lawv cas ho muab no cov niag ntsia xyoob no coj los tso hauv kas na. Txaus los ntxawm Ntxhwm? Txaus ces muab coj mus hau es puas muab zawv? Hau tau mam zawv. Ib lauj kaub no, lub lauj kaub nram no ces yog cub mov, muab no ib co tawv coj los thau rau no, muab cov ntsuag xyoob ntawm no coj los rauv rau no, muab peb lub qhov cub li na. Ces tam sim no ces lawv twb yuav ua siav thiab os, ces ib chim yuav tav su ntawd ces kab tias tau noj thiab os, ces ua no thiaj li ceev thiab. Tsawv lub lauj kaub no rau no ces muab hau ces ib ntsis mov siav ces lub lauj kaub ntsuag no twb siav thiab. Ub, muaj peb lub qhov cub li os. No yog tias tsis ua no ces kuj tsis tau, qhov cub hau mov thiab hau zaub thiab. Ces qhov cub tsis ciaj li os. Tam sim no ces tej co lauj kaub ces loj loj ces no nqa tas kom ntau ces thiaj li siav thiab os. Lawv twb los txhoov, lawv twb los muab cov dos no los tua hauv paus thiab cov zaub tshwb no coj los tua hauv paus, lawv muab coj mus txaug muab tsuav na. Cov no ces Maiv Ib thiab Aib Lib nkawd nyuam qhuav mus yuav tiv phaj kheb los ces lawv nyuam qhuav ua kiag no xwb, coob coob leej ua ces zoj xwb twb tas thiab. Ntxawm Yeeb lawv nti tas yus tsis pom ua li os yom. Kuv me lawv sawv daws los pab sib ua tsuab tas no kom tag muab txhoov coj mus xyaw ub xyaw no thiab. Cov no ces yog tias tsis muaj cov no ces no kuj tsis noj qab thiab. Lawv sawv daws pab muab them tsuab tas thiab ces coj mus, coj cov zaub txhwb cov dos no coj mus tsaug, muab tsaug kom tas na. Lawv yuav siv cov no coj los xyaw, los muab cov no tsaug, muab tsaug thiaj ua tau noj thiab. Ub, dej nyob ze ces qhib kiag tus no ces dej los los. Ua cas tseem muaj ib lauj kaub nqaij tom no thiab os. Ua ntxawm Tub, cas nej hau rau qhov no av phem luaj li os. Ces lawv twb hau ib lauj kaub pem no thiab, lawv mab xus xyaw rau cov mab xus no ntshe lawv twb ua ntev no thiab ces no muab hau kom siav na. Tam sim no ces no siv ntau lub qhov cub kawg nkaus li os. Yog tias ib lub ua ib yam ces yuav tau thau coj taws coj los tso ib lub no. Tam sim no ces txhev tas ces lawv tsis muaj lwm ua ces no los sawv los noj xwb. Tam sim no ces kuj tsaug tas thiab, tsaug tas thiab ces lawv yuav muab xyab tsi los mas ib xyaw thiab os. Es Ntxawm Yeeb ua cov no yuav xyab tsi? Ua ces muab cov no tsoov, muab cov no no nws hlais ces muab xyaw qhov txob ces thiaj li tau no ntsws cov nqaij rog rog thiab. Cov no mas no tias xyaw ua txob mas yus noj yeej tsis ntsim os. Tsis tau, laug cas tsis tau seem os. Ces ib pliag rau mus, ib pliag lawv txoov tod tas rau lwm riam no laug cas muab ces mam li coj los txhoov os. Muab cov tau no so thiaj huv thiab yog tias lawv tuaj thauj tuaj ces pag paug xwb. Ces muab no nws thau coj los so kom huv na. Qab nqaij pem no thiab os, ib lub qab nqaij pem no ces nyaj tias yuav txaus noj thiab. Ces lawv muab ciav dej los no tib si na. Yog tias yuav siv ces tso kiag no xwb. Laug cas thiab riam ces kuj tsis tau txaus thiab os, ces ib pliag lawv ua tag ces mam li los txhoov cov no thiab. Es coj nej sawv daws ntsib peb no xwb na, peb mam li sib ntsib dua. Tshaj rau nej sawv sij hawm muaj nuj nqis kawg nkaus li na, peb mam li sib ntsib dua na. Nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus, nyob zoo rau nej txhua leej txhua tus na. Tam sim no ces tav su os, tav su ces lawv cov poj niam los rau mov rau lawv cov txiv neej noj thiab os. Tam sim no ces twb lig lig kawg nkaus li na, ces lawv rau mov noj. Ces tav su thiab, tav su thiab ces lawv los rau mov na, los rau mov noj tam sim no na, ces twb lig lig kawg nkaus li thiab. Ntxawm Yaj, tam sim no ces tav su ces nej los rau mov noj los? Tam sim no ces nyias muaj nyias hauj lwm na, nyias muaj nyias hauj lwm los thiab. Ces noj su tas ces no nyias mus nyias os. Tam sim no na, lawv twb haus ib lauj kaub zaub no siav thiab, siav thiab ces lawv rau mov noj. Es Ntxawm Yeeb lawv los rau mov, rau mov rau ib teem lawv noj thiab, lawv peb twg. Ces kuv daus laib ces Maiv Tooj ho nqa pais rau lawv. Ob tug nyuam tub no txaj txaj muag ces Maiv Tooj ho nqa mus rau nkawd. Noj tas rov qab los hais wb mam daus tuaj. Koj tshaib plab los? Tshaib plab kuv mam hais ib taig koj noj los. Tshaib ces kuv mam pais daus ib taig koj. Kuv daus cov nqaij ntshis los. Koj ntawd mas. Ces Ntxawm Yeeb mus hais mov kuv noj thiab, tam sim no ces tshaib tshaib plab ces Ntxawm Yeeb hais mov kuv noj na, ho lawv ib hnub no zoo me nyuam xwb. Noj tod. Nej nrog kuv noj mov thiab. Koj puas nrog kuv noj? Hnub no ces tseem yog hnub lawv tuaj xwb ces peb noj no, tag kis ces mam yog hnub noj rooj loj ces peb mam li noj lawv li na. Hnub no ces tseem yog peb no tog niam txiv tom no li xwb, niam tais yawm txiv li xwb. Ho Hmoob li tuaj tom ub tuaj ces tsis tau ua, tag kis mam li ua noj na. Maiv Tooj, koj tus tshaib tshaib tsis noj, noj ntej ib pliag peb mam noj thiab. Noj thiaj muaj zog thaij duab rau peb. Nrog kuv noj mov, tam sim no ces tav su thiab na, ces kuv tshaib plab ces kuv noj mov ntej ces Ntxawm Yeeb mam li noj thiab, noj nrog kuv noj thiab. Ntxawm Yeeb, tam sim no ces tawm su ces nej los noj su na, kom noj tas thiab. Los noj mov lawm. Los noj ib rooj tom no thiab. Rau mov ces yeej muaj peb rooj os tam sim no na. Tsheb plab ces nyias nyob nyias. Ces yawm txiv noj noj ib rooj pem no, cov poj niam mas noj ib rooj nrad thiab. Noj rooj twg los yeej tau tab sis ces cov txiv neej noj zoo siab ces cov poj niam los no noj su na. Lawv nej noj no pom qab thiab os, kuv me twb noj ib rooj tod. Kuv npe thiab Ab Nyab los ho noj ib rooj no no rau, tias rooj tod coob coob ces ib co noj rooj no, tab sis lawv sawv daws twb noj rooj tod ces nws los ntxawg thiab lawv sawv daws noj rooj no xwb. Ho lawv ib co ces kuj noj nram no thiab.